Sì. Yes. Begitu. Oh
Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Gua minggu ta sadarion ima minggu seksa gesima manang 60 hari ada orang sohaheon. Topik na dengan do balos minajat. Marende mahita siang bukan nomor 27 ayat 1-2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi berbadia na tumopal langit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsomba, marsinggang mahita tu ado pani Jehova, si toppa hita. Aibana do debatata, jalahita bangso pinarmahanna. Jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. Matang yang mahita. Hale amanami na di banua kijang. Disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Asa disege aka ulau ni sibulisi. Saya padungo mahami mahiti tondim na badiai. Asa unang tarpedem hami di bagasan dosa. Alai asa monang hami saat ro di ujung. Jal asa mardami hami sawereng di tanoon. Paima saat hami Tuhan ulon nasora sudah. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marendes yang buku ND nomor 227 ayat 1. Tangihon mas sikat ni patik di minggu tasadarion iman nata surat di Roma 14 ayat 10 sia di bahani tayahima na tau pada mehon jala pa uli-ulihon hita sama hita atong rap mangidugugo mahita siang Tuhan debata
Ale Tuhan debata, saya perhubung mahami, mangulahon na hombar tupatikni. Amin. Maren dehitas yang kuende nomor 128 ayat 1 2. Tatopoti madosatta martang yang kita. Ale Tuhan debata pargona suatu dosa, para si rohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa nada molon, roh tujuluni habang sahabadion mi, manopoti jalan mengukon dosa nami, macai jot-jot warsahi hami ho marhide ti pikiran, dot hata dot pambayanan nami narwai dang maholongi hami hosian nasa narohan nami dot nasa ate-ate nami dot nasa tondi nami dot nasa gugu nami nang dongan nami dang doson diri nami hubayan hami dibayani tamado rimasanmu jala urumunmu hami tuhamatian saling niliring nai alai namat porus mahami nuaing asini roham na budami mangido siang nasa rohani ha sesani dosa nami salutna say urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholong ni roham si pangulu hami dot ala ni Tuhan munabadiai ale Tuhan say asin roham ni hami halak na dangolon amin. Tapi gimana baga-baga tani mutu hasani dosa. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi aka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorok aka dosam. Say mulak maho tu au. Ay au dosi polwaho. Asangapon man di debatana di gicang. Marende kita sen bukan beli nomor 176 ayat 7.
Tatangihon matur pu epistel di minggu tasadarion natar surat sian sada Musa 45 ayat 3 di ayat 10 tajaha maresponsoria. Dunginin nasi Joseph mamandok akahahati audo si Joseph mangulu dope amatai jadi dang haalusan akad hahanai ibana ayat hatot tong do rohana sida mida buhinai. Onpe undang mabir hamu jala undang serbeng mata muna ala gadis munai au tuson ay mengarade hamulun muna umpan disuruh debata au par julu muna ale disuruh debata do au par julu muna pajokpon di hamu eba di tanoon dot panguluhon hamu membahen haluan bulun asa pahatot hamuma na nakok udamangi Pabuah hamu ma tu ibana songonon do di tonani anak musi Joseph di pabangki debata do au gabe raja ni sandok tanu Mesir tuat maho mandapoton au unang tonga-tongaon ado muduhon hodisi ay 5 tahun nari dope haleonion asa una rarabaran hodohot isi ni bagasmu hodisude na diho pabo hamu ma tudamangi sude asa ngapok di tanah Mesir ro di sudena ni idamunai pahatop hamuma natuat tuson rap dohot amatta dungin di umma si Joseph masude akahahanai uhud tumatangis be dungpe salkui asa makatai akahahanai dohot ibana ima saatna martua maakana tumangin hatani debata jalan nau peoksa amin. Marendesian buku ende nomor 212 ayat 1 ayat 4.
tanta saporsian sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah hido ama parguna suatu dosa natu mapalangi do tanoon au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon isi Maria na bagabean sian kondi porbodia adorang soa bubuhan ido tuhata natu mona benit di pangumuni silatus nama taitar pajang do ibana di haupi narsilam natu atu banuatoru buntanon namulak maulu di ari paturuhon namane kusurgo lahundu tu siamuni debata Jehovah amanai parguna suatu dosani isima ibana pai mamuluk suatu tanoon mangumi halak na manguluhot namate au porsia di tondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia do dihasiani nelusa do dihatai namandok mulak mangulu sugut daging ni halak na mate do dihanglan na amin. Ting-ting nama sa dihuriata di mingguan 20 Februari 2022 na parjolo danak nasorang di basa-basa hontu hatta do sadadak danak di keluarga Jimmy SM Manurung inang Bursitorus sadadak danak boru na di hari Senin 14 Februari 2022 inganan nasida di Jalan Kapuk RT 07 RW 07 nomor 21 Komplek Gereja Manang Wiksada napa duahon ruas natabba tajalo do gabi ruas ni huriatta ima keluarga Sonni Kore Sitabun inang Mary Kristi Bursitumorang nasida mancaro pasu-pasu babagason di huriatta na di hari Sabtu 22 Februari 2020 inganan nasida di Jalan Kelapa 2 Wetan RT 05 RW 08 nomor 76 Kelurahan Kelapa 2 Wetan Manang Wiksia namangihut Hotler Pardede inang Kristin Boru Pangaribuan Narosian HKBP Tanding Resort Dr. Ian Lomensen Sigupar inganan nasida di lapangan tembak Manang Pitu napatuluhon naneng marbagas titing parjolo naing majaro pasupabagason ma 20 Marian Siagian anaknya Mata Laurensius Siagian tubuni Inata Ropesta Nuriati Borusi Hobing ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Sepakat Kelurahan Cilangkap Manang Wi 2 Dohot Orwana Winda Oktora Buru Tapu Bolon Burnia Mata Suandi Tapu Bolon Tubuni Inata Elprida Burusitio ruas ni HKBP Ajibata Resort Ajibata Distrik Obat Toba Sian Huta Lubang Manurung Ajibata Lingkungan 2 Pamasumasuon di Patupa hari Senin 20 Februari 2022 di HKBP Ajibata Resort Ajibata masuk pukul 10 WIB namangihut titing parjolo naing majalo pasu-pasu pabagason ma Agustinus Tigor Prabowo Lubat Tobing anaknya Mata Timoteus Ramses Lubat Tobing tubuni Inata Teresia Agnes Maribu Putrantri ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Dahlia Blok 1H nomor sada Perum PTB RT 07 RW 05 Kelurahan Kelapa Duetan Manang Pitu Dohot Orwana Aprilia Buru Pasaribu Buru Nyamata T Pasaribu Tubuninata Erbur Sibolon ruas ni HKBP Janji Mertahan Resort Harian Boho Distrik Pitu Samosir Sian Huta Janji Mertahan Pamasumasuat di Patupa hari Sabtu 5 Maret 2022 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 2 WIB namangihut titing parjolo naing majalo pasu-pasu pabagason ma Larson Mario Libong anaknya Mata Tuadir Libong Nahinan tubuni Inata
Rehulina Buru Sitanggang, ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sian Huta, Jalan Haji Bain nomor 76, RT 05, RW 06, Kelapa Dua Wetan, Ciracas, Manang Pitu, Dohot Koranna, Paskaria Rebeka Buru Siregar, Buru Nyamata, Benatua Haposan Siregar, Tubuni Inata, Rustiana, Dameria Buru Sikbolon, ruas Nigi KPB Kasih Utara, Resort Tabun, Sian Huta, Perum SBS, Bolok Asa Pulsada nomor 5, Kelurahan Harapan Jaya Bekasi Utara, Pamasumasuon di Patupa hari Sabtu, 12 Maret 2022, di GKPI Bekasi Utara, Resort Tabun, masuk pukul 2 WIB. Napaupaton ruas Namar Sahid, Tabuan Maditang Yangta, ruas Nihuriatta, dari Bagasan Parsahiton, Sada Amangka Sidabutar, Wiksada, Rumah Sakit Polri. 2. Bintang Sidabutar, Wiksada, Isoman. Tolu Julian Simajutak, Wiksada, Isoman. 4. Nyonya JST Siagian, Burtapugolon, Wiksada, Isoman. 5. Mutiara Buru Siagian, Wiksada, Isoman. 6. Amang Dehuta Soit, Wik 2, Isoman. 7. Nyonya Dehuta Soit, Burpakpahan, Wik 2, Isoman. 8. Grace Burpakpahan, Wik 2, Isoman. Sia Amang J Manulang, Wik 2 di Rumah Sakit Koja. 10. Nyonya J Manulang Bursinaga, Wik 2, Isoman. 10 Sada Amang A Sidabutar, Wik 3 di Rumah Sakit Harapan Bunda. 10.2 Nyonya Tabunan Borusiahan Opuni Sidebora, Wik 3 pemulihan di rumah. 10.3 Amang Delu Baturuan, Wik 3 pemulihan di rumah. 10.4 Todi Alergo Sinaga, Wik 4 di Rumah Sakit Karulus. 10.5 Situa Besian Lagan, Wik 6 Isoman. Nomor 10.6 Nyonya Situa Besian Lagan Inang Burgultong, Wik 6 Isoman. Rapli Sian Lagan, Wik 7 Isoman. 10 Kevin Sian Lagan, Wik 6 Isoman. 10 Sia Cika Bursian Lagan, Wik 6 Isoman. 20 Gordon Simajutak, Wik 6 Isoman. 20 Sada Abel Simajutak, Wik 6 Isoman. 22 Amang G Simajutak, Wik 6 Isoman. 23 Nyonya G Simajutak Burhutapea, Wik 6 Isoman. 24 Toga Sitanggang, Wik 7 Isoman Hian gabi dirawat di Rumah Sakit Melia. 25 Joshua Jeheskiel Hutapea, Wik 8 di Rumah Sakit Permata. 26 Nyonya E Manalu Bursi Hotang, Wik Sia di Rumah Sakit Pasar Rebo. 27 Roy Sihombing, Wik Sia Isoman. 20 Gary Winston Sitinjak, Wik 10 Isoman. 20 Sia Orlando Sitinjak, Wik 10 Isoman. 20 Arta Bursiregar, Wik 10 Isoman. 20 Sada Amang L Beturuan, Wik 10 Sada Isoman. 22 Amang P Simatupang Opu Ebenezer, Wik 10 2 di Rumah Sakit Harapan Kita. Napalimahon Ruhut Permahanion Pamisangon Manang RPP. Mulai sedarion hona Ruhut Permahanion Pamisangon Manang RPP do Yonatan Marion Sisko Pangaribuan, Wik Sada. Alamar Bagas so pangatuan ni Huria. Nomor 6 Papung Pilihan Sadarion Papung Pilihan Dohita Pain Pilihan tu Ulaun Pangubation Manang Kesehatan HKBP. Nomor 7 Calon Situa Sadarion Patupan ni Huriat tado Patadahon Diaka calon Situa dohot keluarga di Parmingguan pukul 10. Wik Sada Mauliate Rudi Padapotan Sitorus Inang Esther Diana Juliwati Burna 70, umur nasida 40 tahun. Wik 7 Mordahai Tapubolon Inang Christine Natalia Buru Merpaung, umur nasida 42 tahun. Sian Wik 7 Parlito Pardede Nur Siti Buru Tabunan, umur nasida 47 tahun. Wik Sia Marlon na 70 Inang Nurmaya Buru Tahayan, umur nasida 44 tahun.
Wixia Omega Utapea inang Yenni Bursitorus umur nasida 30 tahun awaluhon maka tidakon hapersiaon khusus hari Minggu 27 Februari 2022 di parmingguan pukul 17 patupaun ni huriatta do maka tidakon hapersiaon khusus tu sahalak ruas ni huriatta alanaing marhasohotan pasiahon ruas namodding nunga marujung golu sahalak ruas ni huriatta ima rayama libong manang kopu Samuel dulu nahinan umur 70 tahun hinabaluhon ni inatta Erika Bursirait maringanan di Jalan Lengkuas D 45 strip 140 RT 006 RW 007 Cibubur Walu modding na di hari Senin 14 Februari 2022 tu udia hari Selasa 15 Februari 2022 di TPU Susukan Ciracas marningot ruas ni huriatta na modding rap jok mahita selhutna ujung pardalanan ningulu di ongat tahun los pengoton hita do sude nang hita pe disadatiki tongdo songon nasida ikom modding alani i tong mahita marpak krimon na mangulu saliling di Portibion jala sehobas manang sa di hari pe hita lahu manadikot tanoon taingot mahatan itu hatta dipangukapon 10 ayat 10b martua ma akan amate di bagasan Tuhani olat nion tutu di dokter DI masohot manasida sian parukiron nasida ay namangihut ma tu nasida niulan nasidai tabuan ma sudi keluarga nang si solhot na tininggalhon di rongata nang jumolo medingi asa anggiat ma tu hatta na mga nasida alani i martayang mahita di bagasan rohat tabi Amen. Laus tende homma. Songonima sahat ni titing di minggu ta sadarion aka titing nama ragam tajahama di luar tanah tetiok B tuhat tamatong tong nama masuk-masuk hita seluhutna butima
marende mahita sian duku ono duku ende nomor 40 asa do duduk nah urut papung pelian. Dameni debata na sumurung siang salhu roha ima mangaramoti aka hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhatta di mingguta sadarion ima minggu namar guar seksagi sima ono pulari adorang so haheheo ta tanggihom mahatan itu hatta nagabi barita nauli dihita
di mana tersurat di Lukas 6 ayat 27 rodi 37 doh topik nading keddo balos ni najat, nading keddo balos ni najat. Tatangi homa songono mah tanah hujahan alai udok ma tuhamuna nama nangi ha holongi hamu ma musumuna nading gemma baik kamu tu nama kosomi hamu pasu-pasu hamu ma akan nama murai hamu tanya kok kamu ma akan nama ngasupi hamu anggo di pastap hurumi tarehon nang nasa bariwe jala anggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-baju nasa namangidu tuho lehon jala unang tunggu halak nang membuat ugasami iaina pinanggidu muna nang bonon ni halak tu kamu ima baik kamu tu nasida ay molo diha holongi hamu namar holong di roha di hamu baru lihat dia may di hamu ay nanga kapar jahat diha holongi do namar holong di roha di nasida jal anggo di biak kamu nadinggat tuak kasibay nadinggat tu hamu baru lihat dia may di hamu nanga kapar jahati songonido papay nana jal mulu makirim hamu membuat samuse lau pasalidongan baru lihat dia mai dihamu ai di pasali parjahat dudungan na parjahat asa di jalu musehe pingna matahe ha holongi hamu ma musumuna baik kamu ma nadinggat jala pasali hamu dinasu hinirim niru hamuna di balosna balgama pamuna gabian akka anak ni nasuti bolima hamu ay basado ibana dinatuis marroha jala dina jahat gabi para siroha mahamu songon amamuna para sirohai unang mahamu manguhumi gabi bidang uhuman nahamu unak kamu manurui gabi dak turon nahamu peluhamu gabi balona hamu di sima sahakna horas madihita saluhna obartu topik tahun nading keddo balos ni najat nading gan balos ni najat sutung sana mga tusi hita nading keddo balos ni najat mulo nading keddo balos ni najat batutu najat do beno asaru nading gan tak pemahaman nasumuni alai ketika orang maban najat ketika orang membuat sesuatu yang tidak baik kepada kita tabalus medo nadingkan itu maksudnya jadi syado sada guru wali kelas lau perpisahan itu imana tu murid nasongono anak-anak kita mau berpisah umat kina tamat namamu masuk namamu tu perguruan tinggi alai sebelum berpisah totua dong dua kekurangan selama saya menjadi wali kelas buat kamu salilingau wali kelas di hamu totu gurang hamu na merasa kecewa marah bahkan dendam alani omma kesempatan manang na dia marupani pangalahku alai omma kesempatan sebelum kita berpisah ibaturi mana ma adong sada kartong na balga ibani mana ma di sada inganan gabbar ni mana may karton na balgi adong hampir sada 1,5 meter nasa tibon ni guru 5 gabbari jadi didok marupani molo tu arep sugo ni rohamuna molo dong rasa kecewa muna tuau
nak pula langsung tuau aleban mai gabari lo mamuna manang mabenah gabari manang na terserah lah manang na di bebek kamu omba gabar lo mamuna bebek kamu ni adong bantuk saya bawa murid na memang sugu haroruhana memang goli kalas nong manang na hiayat tuk manang na hiadi tugur itu rore mana si kursine itu beri mana do pulpinna itu julukud do mata ni guru ni jupinda jeblos bame kelekkel ma tutu kanongan nei ala itu gabe ruang gabari guru ne wa ma turu julu mata nei adong ba musi murid nasi ang boy troy mana tu juli tubu imana do babani ku gabari pukinda los riba kartuni riba babani gabari guruni arang mamuse murid buru-buru do ale tunjuk dua rohana dang olo mandok manang na dia ale turi imana mamuse pulpenna ituri cor imana masa guguna butuhani guruni mariba Bautunda langsung ni dibereng. Apa yang ketinggalan nak kanasi langsung ni mak kemuriti masih bebenna. Ia na itu bupe na hua pe. Songoni mak. Duk selesai buanga pus rohamuna ngasorang rohamuna songoni. Bamekkel mana sida. Adong na tepuk tangan. Doakan nasi. Jadi kabis songoni rupani om magabari misalna iba balik guru ne magabari pabalik masongono aje bollo sahat tu song yene julu yene yat babani langsung mariba do kartoni iba tu rumah ternyata di baliknya ini adalah gambar Tuhan Yesus alani tiki julu matane song do matane balikon bocor tiki tubuh babane song losro do gabbar ni baba ni Tuhan Yesus ne kartoni mariba alani hola ni berna sida gabbar tarsonggok mana sida waduh hidup guru naima asai buto hamu puas do hamuna las do hamuna bangga do hamu melampiaskan emosi muna na tuawi alai ternyata berek kamu ma omba gabbar ni sema na doh mariba na balak kangi gambar Tuhan Yesus boy do puas rohamuna melampiaskan emosimuna tuau tapi hati-hati emosi kamu kepada saya itu juga merusak hubunganmu dengan Tuhan indah gurune boy do hamu muruk tuau emosi hamu dendam ketika kamu melampiaskan emosimu tuau dak kolanau namanginona tapi Yesus juga hamu puas sonang lubang pakilalamuna tapi juga saya tersakiti tapi lebih lagi Yesus juga ikut tersakiti alani pangalahmu ini dapatan diajari donasida murid nai silahkan keluar dari sekolah ini tamat mahamuna gabe mahasiswa mahamuna alai pelajaran terakhir sianau ni guru nai so tungi wala sukamuna rasa kekecewaan sakit hati emosi dendam tu halak nasib itulah bukti kedewasaan kamu nantinya di luar sana ninda guru nai matu nasida hamok kadongan oddo nang persiajaran ni Tuhan Yesus poda ni Tuhan Yesus tuakka natorop akka sihut tunibana adong dosa de ajaran naung diulahu nakka natorop yang mereka lakukan setiap hari ahamai adong do hukum na berlaku hati hai di masa di Yesusi mata ganti mata gigi ganti gigi nyawa ganti nyawa lawatan na mulayat tukala kau sabula siamun ikonat tukak kudo halak muse sabula siamun Acugari itu bukala kau maropang ipokon sebelah kanan ikut tupukok kudu musei jala maropang ingin sebelah kanan. Jadi saling balas membalas. Bahkan ketika ada orang menghilangkan nyawa keluarga saya, maka otomatis nyawa keluarganya juga harus menjadi tumbal.
Iman masa hati hei balas membalas. Alai di Yesus omma pudaku omma pangajar yokku Tuhanmu idosa di ayat 27 di mana ditutup tahun alai huruk ma Tuhamuna nama nami. Jadi ketika Yesus mengajari huruk ma Tuhamuna haholengnya hamuma musumuna nading gama bakamu tunamang kosong los ido nang tuhita salu nading gama bakamu balos ninajat ninna topiki ala memang dakuboto boha parbino tuatta taring tuna balas membalason hubang na salah satu contoh adong do pikir-pikir do boto bolo panangga misalnya juga di mardala kita di pasaran lewat panangga itu tadang guri ingot tamu saliling malmulu pananggai pajuk panggo tamu itu terus aungan nah ima dendam di panangga juga di lewat kita asa songona aman di naroha pitur niat tu gimana sehari-hari kita pajuk panggo hoti ikut terus aungan nah ima panangga dak boto boha panangga setia do itu tuan alai ketika dia disakiti manang halak na asing ingoton na di jalan yang terus aungan na do pergutan na uluk pisungoni ajugari pajuk pak kita do uluk rupani kita dak pola boha uluk itu taranggu dang mate ingotamu mamulus samu seningana ni itipan na doha untapin na songunido at jugari manang na dia marupani nyatu kuntong manang nabuhamay bahkan marpuluh tahun dia akan ingat perilaku yang kita lakukan kepadanya jadi sadetik itipon na day la membalaskan ima memang mulu binatang sening membalaskan akan dihilalai mana itu ketika dia dapatkan yang baik maka dia begitu setia tutuannya tapi ketika dia tidak mendapatkan yang baik songuniro rorongna do nekarato anggosita di pengok Tuhan Yesus songo sihut tunibana nading gemma baik kamu alania nading gabaino karena memang molotadokon salah satu mengalahkan kejahatan adalah dengan kebaikan magodo kejahatan alani kebaikan alai berlipat ganda do kejahatan ketika kita balaskan kejahatan dengan kejahatan ketika kebaikan songona didok topikon nading do balas ni najat itu akan padam adong dosa ada perhala do ama nama cairup suburuhani sada ina di wiki jadi salewa amat tai ikut lewat jabuni natul asal lewat amat tai manang lau pertanyaan manang lau minggu manang lau tuh dia merupani itu ribu sikut asal lewat mah amat tai iberingin natai si julu jauh sikut sesungguh itu terus alai amat tau dak pola hidup manang dia asal lewat mah sikut sesungguh itu terus alai dan ngiru amat tai manang dia seretik lewat amat tai ang undok busikonon na dotongam naruhan dangaro beh song nahohom naruh nemate mersuguri song na biasa lewat musisya ni song nahohom patuluh halihul lewat musisya song nahohom nangarong reaksi beh nawaron na yung nito dito si isukum mahobar jauh ay ini tetangga muna natai so na saudari din ay mara marsahit ko mamang rumah sakit marsahit ay turulujong mamatay matu rumah sakit
Rasa rumah sakit itu jumpai inatai pitur mau tu. Dan ibu tu memaduk manang dia, aina julunai, ima amana saya dibusikun. Tapi ketika dia sakit justru dia langsung melibat. Amang. Dan ibu tu maduk manangah habi tu matai. Ngapa la rosos di julunan? Aina marsahid duina ini. Ai torido inatai nama sobakku mama. Sobakku mak. Saya lelunggung masalah au. Saya busikuk kamu. Saya akan nasusumak kurut kamu. Hape nasumat do ya kamu tuau. Tangi bote na tebe mandok manang dia. Karena ketika dia melihat nasai dibusikun nai mambenda dinggatina. Iro satarok nakani maka mengalahkan kejahatan adalah dengan melakukan kebaikan. Ketika kita melakukan kebaikan, maka kejahatan-kejahatan itu akan berkurang, bahkan akan hilang. Adong dotong takku botong ehara itong tabigi, adong do namar tetangga. Jadi halakon tetangga naon suguro hana tuho berjebunai ala parmanu gurang manukna. Pero pagarna ale sehabang kumanuk itu seru terus sabang jala tadi ko toram me alaman halakan sugo marwani perjauh tetangganya ujungna ipelihara mana ma dua panangga alani ketika masuk tusan manuk nai itu lele pananggairo bahkan adong nai harat mati suri. Tiap hari saya dong dua turun nama asal launa tu bariban tak selamat deh itu rilor pananggairo dua alani berpikir do parmanuki baru benuna deh saya song nomba mau rusada mau dua mau turun manukonin narohana jale beringi mana do mati san manuki ite tangganai iharap panangganai bojungna Roma berjabu malam-malam itakuk manuk do bolo manuk buru-buru aru karate manuk buru-buru tong karra manang na dia may ipili manuk na martolo 10 ipili manuk 10 na martolo malam nai itaruhong ma tutatang kanay. Oma pelihara mu amang bah asa sama-sama memelihara mang kita jala namar tolor donin balas rohani tetangganai ijalo mamang kisah pagi-pagi ikat dope tok sutu gabang ikat dope rohanang kanai turanging harap mamanuki sutong gabi harap mantong tumang mata siap tono ninda gabi siap do pananggai dua pananggai ni isiak dua cem manukina mai pelihara air kinata garu madongo putai ketekok putai bah 10 garu bari tolor tabak 10 terus gebelas dorohana sida itu horna sida pananggai la makarak man dihalakan ale dung dilem manuki itu halakon pananggai nama isyak nasida asa amat dohok manuknya acugari mangamuk parmanuki perbeda dolar alayala nading gedo pembahulet nasida asarak memelihara manuk kami secara tidak langsung pananggai be gabisyak nasida asunak terganggu manuk ni halakon unak terganggu manuk nai songoni cara mengatasi bohado mengulahon nadingkan ketika terjadi ketidakpuasan ketika terjadi kekecewaan natal alaniru tu hamu amanami na nami tu hita salutna sutungarong mahitaon nama balosoni hasusadu juna terlumobi ma nang dihita dina bermasyarakat dan nama rumah tangga besong nidurah setunggawi tabaloson nasusuman tuinata sutuk tabaloson nasusuman tomata jujuk dusunguni rupani alamanang na dia may usungna
gabi balas membalas. Sayang git mamerhiti hatan itu hatom na paikotok kita na manungkuli hita. Asa jupak kana uli jupak kana dinggan. Balos sok kamu mana dinggan. Tuak kana war pangalahon ajat. Adidok di ujung ni turpuk tahun ayat 26. Gabe para siroh mahamu songon amamuna para sirohai. Gabe para siroha mahamu. Gabe ama para siniroha mahita di tonga-tonga ni keluarga. Gabe ina para siniroha mahita di tonga-tonga ni keluarga. Gabe para siniroha mahita yanakon. Mararuk pendatorasta di panggulota di masyarakat. Asa marsangap nangguar ni Tuhatta. Mertangyang mahita. Mau lihat dohot puji-pujian upasahat tami Tuhan Allah di pengotodo kami marhiti hatam. Asa gabe para siniroha kami. Nading kematutu hubek kami balosnya kana jahat songot tadda na kujakko kami pangajarion poda nasyakko songot tadda nagabe sihutokko jala gabi anakom muhami maulihat tema Tuhan dihatam pergugui mahami perbisuhi mahami mangulahoni di perdalanan ningulu nami di keluarga nami bi di masyarakat nang di tonga-tonga ni huria. Alai Tuhan nami hu hamalate ho kami do denggan di basam marhite pasu-pasum turuas ni huriam na pinasahakmu tu tonga-tonga ni keluarga Jimmy manurung inanami buru sitorus sada danak buru. Sehoma tutu nama masuk-masuk keluargai songoni yang enakun nasida. Asa totong marlas ni roha nasida madala ni hari-hari ni nguluna. Nang ruas ni huriam nagabi martabba di hakabi peci buburon. Tuhodo hupasahat tami nasida. Keluarga sonni koresi tabunan do inanami boru si tomorang. Hotler pardede do hot inanami boru pangaribuan. Sehoma mamasu-masu rumah tanggaon. Asarap kami Tuhan di tonga-tonga ni huriam hakabi peci buburon. Lau memuji pasangak guar munabadiai. Upasahat tami rutuho nang ruas ni huriam nama rulang tahun. Song-songoni nama rulang tahun di perrumah tanggaon na. Sehoma tutu nama masu-masu nasida. Asa jup pangakalas ni roha. Marhite na tinabaamu umur di nasida nang di rumah tangga nasida. Tuhan nami upasahat tami rutuho nang yanakon nami akan nalau marbagas tuendi marlan siagian dohot orwana winda oktora boru tapu bolon song-songoni anakon nami Agustinus Tigor Prabowo lubat tubing dohot orwana Aprilia boru pasaribu song-songoni Larson Mario Libong dohot orwana Paskaria Rebecca boru Siregar sehoma patuluson sakap nasidei asanggia bui dengan merdalan pasu-pasu pabagasun nasida. Asa marhitei marlas ni roha keluargai jala marsangap marmulia nang guarmu. Ali Tuhan dang lupa kami pasatu tuho dengan nami. Natongo di bagasan persahiton tuhodo pasat kami nasida ganuk marsada-sada amang kasida butar bitang sida butar Julian sima jutak nyonya Justesia gen boru tapu bolon. Mutiara boru siagian amang di hutasuit nyonya di hutasuit boru pak pahad Grace boru pak pahad amang J manulang nyonya J manulang boru sinaga amang A sida butar nyonya tambunan boru siahan opuni sida bora amang D lubat toruan to dialergo sinaga situa B sialagan nyonya situa B sialagat boru gultong Rafir sialagan Kevin sialagan Cika boru sialagan Gordon si majutak Abel si majutang, amang G si majutang, nyonya G si majutak boru hutapea, Toga si tanggang, Joshua Jeskel hutapea, nyonya E manolu boru si hotang, Roy si hombing, Gary Winston si tijak, Orlando si tijak, Arta boru si regar, amang El lubat turuan, amang P si matupang Opi Benezer, nyonya Marbun boru munte, dohok na sohagora kami tutu, molo tungadong na di bagasan persahiton,
sehoma maddaw ni nasida di tonga-tonga ni parsahiton nasidai sa marhitian ni sinoroham boy lumubang jala sumuang pakilalan nasida. Ali Tuhan nami suang-suang unido keluarga namarsi taonon keluarga libong tuhoma hupasahat kami keluargai terlumubi ina nami Erika Boru Sirait. Ali Tuhan nami sehoma totong mga pulisudi keluargai asanggi tarapul nasida jala margugu nasida mardalani ari-ari ninggulu nasida molo dang rakbe dohot amanami. Ale Tuhan nami suang-suang lima kaulau di tonga-tonga ni huriam tuhoma pasahat nami asahoma masu-masu hami mangulahoni rap perhaladu suang-suang ni rap dohot ruas ni huria. Jarang lupa kami membuat tuho dongan nami nalau mangula di tonga-tonga ni huriam na dohot gabe calur situa tuhoma hupasahat kami nasida mulai terudi pandapota sitorus modahai tapu bolon paribu pardidi marlon na 70 omega hutapea. Ali Tuhan nami tuhoma hupasahat kami nasida molo mangului nasida tutu dia sini roham di pajomu uka matotong rohana nasida asa marsitu tu nasida gabe ula-ulam pararaton harajomu marhite huriam hakabepe cibuburon. Ali Tuhan nami suang-suang ni maruas ni huriam sedak danak poso-poso sahat tu nama tua tuhodo pasahat kami gonggom mahami Tuhan ramoti hami asa dawak kamara ali taruli mahami kalas ni roha doho pasu-pasu nasian ho. Ali Tuhan nami perdosa dohami alani sama dosa nami nagodangi asa tamahami di julum. Mari Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amin. Mari demahita hut pasaton piliata. Oh
kita saluhna. Sahma piliata tu debata martangyang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang. Hodo haroron ni saluhut sila na dengga doh na saulibasan na mauliutus. Upasahat tami masian na nilon mi tuhami pilian nami tuho. Say jalo may gabiok notus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asahu para siya kami pilianon. Pati bulan harajon muri tonga-tonga ni huriam doh di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutad dahami, godang ni si leo-leo mi tuhami, asalam gir-gir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tungaon, songon na di Banua Gijang. Lama tuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di parsar homma damena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Yang di TV-an, TV lagi jangan lebar deh.